So nuair gá mé mo chuingeige crábhí thart ar 5 bliain ó hin, bhí is am san nóméid sin bra meid rá nó le gach éon aisling agus gach éon career eile bhí am ar intinam. Agus bhí sé costal leis bás. Ach ag náam céanna tháinig siochan mór lei sin, agus bhí is am bhí an chiintseachtar am go raibh an síl am a raibh intin ag dia nuair a chruthú sin. We've come a long, long way. Inistóm fuair héin a cruthúir iad ocail héin. Is sagart mé, is bráthir Dominicach mé, is as gáileach am ach tá mo chonaí an seán le clia fa déimlíon an nús beagnach. Nuair bhí mé an ógustocha, bhí mé gonnig léamh gach sort leabhar, agus bhrálam na scéalta na níomh a léamh. Agus ag an níos sin thart ar 8 nó 9 bhí smaoine bhar ag an am, agus is cuimhnam bheith rá don tíarna má tá sagart weit tam ar fáil, tam sir. Ach hééis sin rinne mé dearmad ar fa písa nuair bhí mé dhégor. Ach nuair chum me halga go sasnach an staidir dhéana ar ólaíocht in Old School Cambridge. So ná sin chonig mé go raibh lán cóideán nach raibh aithne go churbe ar rís a chríos nach raibh creidir betheacu. Agus bhí arm smaoine bh gnám sin agus chuir siad fan ceistan arm, bhfuil a creidir seo fear. Agus bhí arm smaoine bh chomá, bhí arm taide a dhéanamh ar. Agus margheallar a taide sin chonig mé go severas an sa creidir nach raibh feici am hana hain. An main gnach le an dit. Well tá struchtúr an tá sulir, so aimimiid ag hartar leabhar sé, san sin ornaí na máideanna ag 7, bhí muid canna i gcónaí ó baideacha an affran hééis sin, agus mo cheile am héin an affran éistan na fuistan hééis na affran. Agus san sin bhí mé múna ranga deach ná, agus ornaí ag hartar meán lei. Hééis sin an lón, sa trónad bí mar stír. Bhí mar stír rud a dhéana búla le daine nó staidir dhéana pí beag léamh rud ag an scríomh. Agus an sin ag leabhar sé 5 bhíon am agin i gcóir machnamh, chulachan is an agleis i gúnas. Nuair a bhíonn an am saoirse agat an bhíonn saoirse omlinn agah. Níl saoirse omláin agan, atá lán saoirse agan, ach ní an dul amach dí club an ihe nó pubs an tamar fad nó ag an mar sin. Ach nuair tá am saoir is féidir linn dul go dtí an gym mar hampla nó dul go dtí an labharnil nó an picturlinn má tá am saoir ach níl mór an breise mar sin agan. Deirtear a cruthúir go mbeidh aspa fearr ag dul imón eilíonn sé anú. Cén cúis tá bonse sin más tú agus an aontainn tú leis sin? Tá lán cúisnig bant leis. Blianta fadó hin bhí meas olmhór ag bant leis an sagartóireacht, agus tá sin aithríoch a ligh. Ach measam gur rud maithé sin. Na leid atá ag teacht chun inis tá siad dul i gcuine an trotha. Tá siad i bhfad níos crógaí béidir ná mar bhí blianta fadó hin. Bhí cúpla bliain, gus níos móna cúpla bliain a dúthanach ag an Eaglas Catholica, ní bhhain sa tíir seo ach ar fudfad na Cruinne. Conas a dheartha hain chuir séos ar a Catholica sa látá nniuhan ó de haí hain? Yeah, I mean, ar bhealach bháin deith na rá ghfuil chulathirt ag tuite mas a chéile. Tá sin go silir ar fad. Agus i gceann 5 bliana ní bhaid na Institute, ní bhaid na forgnamh céine agan na churbe, ba chulathirt aithrí mar sin. Níl planna be amsa, tá lán smaointe amach níl planna be amsa, agus feicimís céir a thorlós. Ach dorlams an rud is tábhachtaí ná bheith dílis do Ísa Chríost, chuile lá, sin an plan.